Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya Bang Edo, Bang Kongkor. Kita lagi mau di rumah Bang Win. Katanya dengar-dengar sih jualan layangan. Jadi kita pengen lihat dulu layangan apa aja yang ada di dalam. Kita gerbek aja, Bang. Kita gerbek aja. Assalamualaikum. Halo, jauh. Halo, Bang Udin. Salam Bang Udin. Malam lu apa besok? Ini. Pak, kalau kemarin yang bener Pak, saya lagi keadaan begini Pak. Lah kalau kebakatan baik lu pada mah. Tarik Pak. Habis narik becak. Narik becak. Kan gua bakal priuk. Layangan saya mana? Katanya Bang Ben dagang layang. Tempel dulu. Anak ini udah hadir di samping. Bawa lah ke depan. Bawa sini. Aku mah. Mana? Gua begitu. Tapi gua, ya kan. Ngapain sih? Wong Sayuk mau lihat gurunya Jet Li, ini dia. Wong Sayuk. Mainnya babaan. Celananya nyangkut. Ini pada dalam rumah itu. Itu ambil. Yang punya gua mana? Yang dulu gua bilang. Gua udah ngambil, nol, ambil terus. Tidak, tidak, Lu- dipisahin. lu kelamean, tadi juga bilangin. Batu. Siapa? Jadi selama ini Bang Ben dagangnya layangan aja dah nih. Lu sejak kapan lu misalnya? Ya layangan kalau lagi musimnya buat apa? Babi jualan doang, gua tinggal jualin doang. Oh nih. Kalau nempel nempel, artinya ada tuh. Pego tuh, bawain tadi. Ini baru artinya dong pego. Artinya berarti pego. Kita ada kita. Ya kita. Nih Bang nih, layangannya asli bikinan bapaknya Bang Ben. Tahu asli bikinan Bang Ben. Bang, dia dari dulu dia udah bilang kagak mau layangan lain, kayak jangan dong lah. Gue ruangan aja dah. Minta kita mainin di intercom nih Bang. Sekali dulu. Ya, asal naik tarik aja dia pegang gua. Naik doang lo tambah murah. Ini namanya model apa nih? Uang-uangan, Uang-uangan. Apa pinjem, Pak? Berasal dari nama apa sih? Uang-uangan tuh berasal dari dulu ibu-ibu pernah tuh dia lagi maksudnya Yang panjangnya buat apaan nih? kayak ngikutin kapal lah. Ini buat apaan ini? Gebang, gebang, gebang tuh di pale sih kalau gitu kayak bunyi, buat bunyiannya. Oh, ini di sini. Nah, iya. Oh, gitu. Pakai sorban pralon, ini pralon, pralon di nganggapin. Kalau saya kan anak muda sekarang, malah nggak kencang tuh. Iya, kalau nggak pakai tali pralon enak tuh ada pralon. ya. Oh, kiki. Untuk buat di atas tuh. Kalau sih kita. Ini ntar lu begini, ambilnya gebangnya di kulitnya di sini tuh. Ini hukum Jangan di sini, sini. Dong, bilangin dong nih kalau mau pada mesen layangan sama Bang Ben bisa. Nah, layangan perempuannya bisa gua pesennya, pesennya layangan. Ini kalian segini berapa duit nih Bang? Pego dua. Kalau udah jadi, Yo kalau udah jadi mah cepet. Kalau udah jadi satu layangan cepet. Oh, Udah tempel. udah jadi dah nih, tinggal naikin doang. Ya tergantung diminta bendera Amerika, Jerman. Oh bisa Bang Ben? Bisa lah. Yang bener. Kan kayak kertas warna-warni banyak di awal. Ya. Emang bendera Amerika gimana? Wah banyak warna hijau apa sih? Biru biru putih. Merah. Nih salah satu guru kita juga nih. Oh. Bang Heri, Bang Heri. Bang Heri Sepet. Kapan coba? Iya. Aneh doain. Amin. Abang pada doain, abang benar, abang. Amin, amin. Lancar Doain apaan, Pet? Iya, sih. ayo Bang Amin kasih tahu tuh gitu. Dikit lagi nih. Amin belum tahu loh. Tahu? Katanya mau kawin. Tapi Dia mau bohong. Ame apaan? Umi nyawak. Oh, cakep hari ini. Apaan? Eh? Doain aja Bang Amin. Doa ramean doa mulu. Iya nih. Emon. Ini dari Heruli. Heruli. Kan. Ini. Lu Lu bekas TNI kali bapak. Lu colok nih. Ya, tadi Kan rame di kompleks. AL. Bapak bekas anak mabat. Mabat Beng. Sebelahnya. Beng. Wah, kok rencana mau main layangan di mana? On. Ayo Rumah Bang Ali dekat. Di rumah lagi dekat tuh layangan enak bagus. Di rumah dah, di rumah aja. Rumah aja barang corona di rumah aja. Ini bang bikin lagu juga baru. Ini kagak bisa apa-apa gua. Nggak bisa, gua Mana coba ya? Masih Hasil lu, hasil lu mana? Hasil gue. Iya. Masih ada dia masih mau bikin biar Di, dulu. layangan lu mana Ki? Ambil Ki. Layangan lu. Aku nih bang. Orang lain udah dapet. Orang pakai ngeluarin sepeda mau cuci sepeda. Katanya dia mau going, going ntar sore. Lo mau going di mana? Hah? Bannya gimana sih? Enggak, bannya jelek kayak kamu gila ya. Ngomong-ngomong nih orang hobinya keren kayak anak komplek main going katanya main going. Tiap sore katanya dia going. Jelek gini bannya. Cuman dia bingung katanya bannya kok kecil banget. Iya, bannya gimana naik kan pintilnya. Dia katanya ban apa pelindung. Ya. Ya pintilnya. Abang-abang sering going mah. Going apaan sih going? Yang kayak orang-orang tuh bang yang naik sepeda jalan jauh gitu. Sampai kayak iya lu. Goes sampai going sih bang. Goes. Hah? Goes. Oh goes. Di mana bocor kali orang segede begitu. Bannya kayak lindung ya. Gue yakin nih kalau lu pakai pecah ban. Masa ban Ini begini bikin buat olahraga hari Minggu besok. Jual aku. Iya, katanya dia mau goes. Oh. Kamu lu domelin Kalau ini gara-gara itu Corona. ini corona. Gara corona duit habis. Acara nggak ada. Acara gagal. Oh, Cancel. kita jualin. DP pulang sama DP. Oh, DP duit. DP madu anjing. Aduh. Ya Allah. Emang laku berapa duit bang? Aduh, ini yang 300. 300. Mana nih? Lu murah banget nih jualnya. Ada kalau mau gope nih gua kasih. Ini begini kayak. Duitnya udah belum? Dia bisa pego bang. Duitnya udah belum? Hei, duitnya udah belum? Belum. Bohong lu. Tuh kan, tuh bang artinya bang. Tuh, kalau naik sepeda artinya itu kalau kita main sepeda, tuh, goes. Goes. Tuh, goes. Abang lihat dong. Nih, kalau orang yang suka naik sepeda itu bang. Dia ngerti emang dong. Ya, ngerti. Dulu kan dia bekas pelatih goes. Bang. Gua belum yang, gua apa? Yang. Sebelum, Sirkuit. Sebelum dia bermain dengan seni budaya palang pintu, dia dulu pelatih goes. Oh, pelatih goes. Pelatih goes, cuman yang ban tiga ya bang. Ini gua kayak anak orang, kayak anak ini yang anak baru nih. Ban tiga yang ada gitarnya atas ya, ada tendanya. Kayak orang nguburin. Ngomong aja. Layangan aku. Oke, apa aja dia, oh, ini orang banyak keahlian nih bang. Banyak deh keahliannya. Apa aja bisa dikerjain sama dia. Gua ini pede orang, gua cuma tinggal jual doang, bego. Gua jual doang. Jual doang, kalau jual mah udah bisa. Ini gua nawarin udah berapa orang, berapa tanggal maksudnya satu doang, maksudnya. Akhirnya yang beli siapa nih? Harganya Ustaz Fadilah. Ustaz Fadilah. Wah, komisinya banyak loh. Banyak. Komisi apaan sih? Dapat rokosin, minyak wangi, Oke. iya kan? Kan bapak aja nyariin dulu loh. Coba gimana? Parah banget ah. Ini emang modelnya bang begini nih ban begini. Bannya tipis banget lu. Ya bannya baru begini ya. Gimana sih nih, Pak? Tuh nian Ben, Hah? tali timbaan. Iya, ini tali sumur. Timbaan lagi. Iya emang bener, emang Iya. bener tali timbaan dulu kan Tali, begini. tali timbaan. Sampai. Berarti ini anti bocor dong. Ya, ini Ban mati. Iya. lu mau bayarin dul? Hah? Lu mau bayarin Bang? Nah, kasihnya 2,5 nih. Ah, 2,5. Duitnya 200 nih. Ya, lagi ada 50.000 nih. Lagi mau bawa ya, orang mau bawa Fadilah begitu. Iya, belum ganti Fadilah aja. Padahal gua suruh kemarin nggak suruh barangnya. Oh, enggak. Oh iya. Itu udah transfer belum? Oke, terus. Gue transfer ke rumah gue deket, gue bawain aja ke rumah dia ah, gak enak. Iya, lu kalau dibawain ke rumahnya lain lagi dong harganya. Lu bisa bener lu. Jadi bisa ini aja, kenapa? Iya, mana? Jadi muter-muter, muter-muter mulu, kayak gue lama lagi sana disuruh lagi. Aduh, muter. Tapi ini kecil banget. Emang modelnya begini modif. Lu mau sepeda yang itu aja yang bannya gede, no yang BMX gue dulu masih gue SD. Naiknya berempat. Rumah Dina Rosalina. No. Wah, gue emput. Rumah siapa? Rumah siapa? Dina Rosalina. Sekarang dia Kalimantan. Yo, luka lama. Dapat yang enak kan. SD gue cuma kan cakep banget, gue kagak naik sekolah jadi begini. Berarti gue naik kalau ketemu. Kagak naik gue SD. Ini bisa dicopotin nih. Salah. Dari mana ini? Jangan. Bayarin dia ini. Iya nih. Ini gimana nih ban? Ya lu yang punya sepeda gimana? Bilang. Ini ngompenya. Ngompenya beda bego. Dia pentilnya beda. Tutup pentilnya kagak ada. Mana? Ini. Dia tuh kan tuh dia punya ringannya beda. Beda serius gitu. Dia sembarangan di bengkel. Lu jangan di bengkel motor kagak bisa nih. Ya lu ambil. Ini pentilnya beda. Iya, ini pentilnya beda. Oke. Lu pakai apaan? Apa ya? Pakai jual gitu lah. Ya, sedot. Tai. Dotan. Sedotan aqua. Ya Allah. Ya. Tapi emang apaan orang buat angin dotan. Oh, lupus. Ini jadi langsung sampai ke rumah sakit berani. Ini bang Eme, ini dulu anginnya bener dong kali bisa dong gue Iya bisa, bisa sembarangan. Ah, ngomong aja lu aman sih. Ini terserah lu. Dia pakai kompa yang itu kan tuh yang buat ban Beda, berenang. dia beda. Ini ban berenang apaan? Ini kompa ini kecil. Nah, dia kagak mungkin. Kagak disirai bisa kali ah. Iya, dibilangin nggak boleh. Kagak bisa gimana mau ya? Bah, udah lagi anak ada banget babe lu begitu anak lu itu loh. Ya. Kayak siapa sih, Bu? Tuh anaknya kayak gini. Lu bisa banget borongannya. Borongan saya punya Hamid. Sepeda remnya mana? Kagak pakai rem nih, dor tadi, dor, tak, dor. Nih. Coba. Dor. Iya, balikin. Remnya. Kagak bisa lah jalan terus kayak boy. Ini variasi doang. Variasi bisa kalau mau pasangin. Di warung. Bisa gak juga? Allah. Tadi kan aku lagi di depan tuh naik motor ada yang ngangkut tuh. Yang ada dulu tuh dulu mau bayarin. Duit. Hitung modal lebih gocap. Cakep. Terima kasih. Pajak. Tuh, lu berarti komisi lu cepet dong. Ah, baru ketahuan. Atap kelapatan aku. Oke, tanduk rusak, tanduk rusak. Baru gitu. Pakai tanduk rusak. Kita ya, abang paling mau jalan. Tanduk rusak. Ya, lu ketahuan dah. Aja cuma sebentar doang. Ya gitu. Oh, Tidur aja. ini dulu 3,5 nih gimana? Masih kagak ada. Dong, bayar 3,5 nih, 2,5, 3,5. Ah, ini kok ini ngopi gimana sih lagi? Kagak bisa. Pentilnya beda, Hah? Beda pentilnya di tukang sepeda nih kan. Tukang sepeda kalau di pentil tuh beda, nggak bisa nih lo dong nih. Tuh, lihat deh. Lihat. Lihat tuh. Bener ya? Lu lihat pentilnya, lihat. Kayak daging lebih. Kalau nanya please lu. Oh enggak bener loh. Lu bawa. Emang bener lu tanya aja si lain apa kalau kagak percaya. Iya. Kecil langsung kecil. Hah? Ya ini kok mesti tutup, Met. Kok mesti apa? Kirain komisi gede. Ya lagi biarin. Lagi lu terima duit saya sudah lu mau enak aja. Gimana sih? Dong, lu lahir dari dulu. 300. Gak tau lakunya berapa, tapi gue bukain harga 4,5. Dia ngomong sama gua, dia ngomong sama gua. Jangan lah. Amin gua kasih 300 lah. Padahal murah udah. Tadi gua tawarin GoPay. Kagak mau hidup, pendek aja jadi ribut. Lo jangan marah semua, semua lo enggak. Biar terima Bisa banget dong, bisa banget. Kan lu tahu nih, lu lihat nih di grup nih. Dia nawarinnya GoPay nih. GoPay. Iya, kita nawarin bagus. Yang nawar sampai ucap 2,5. 2,5 ucap. Beda laku pokoknya 4,5. Udah beres. Udah cukup sampai di sini dulu. Mau pompen sepedanya dulu dia bingung. Pentilnya kecil katanya. Ya. Lain lagi ketemu lagi di channel yang lain lagi ya. Nanti di berikutnya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.